Maria Alkatiri considera problema rohak solo resolvi dona. Eis presidenti autoridade region administrativa especial Oikusi Ambeno, Raiwa GSMI Maria Alkatiri confirma problema rohak solok resolvi dona nune ia tempu badak nilaran rohak solok seito ia Timor Leste. Maria Alkatiri explica asuntune hafuin hasoru malu ho presidente republika José Ramos Horta ia palacio presidencial tersane. Sidak ia certeza ba rohak solok, saya magdahin lai ha. Rohak solok na agora itenia ngana. 95% a empresa né Timor nem investimento ana ia estaleiros. Até o roi tenia ana. Falta de agora atu queria condições atu hadia ro atu halo ro neto pronto ia halo rimai. Condição mak saída. Condição mak fiscalização tem que ir para ro neto atu hau. Problema foi todo resolvido ana. E né, investimento primeiro, primeiro investimento Timor-Nia, e a Europa e a Euro. A aula foi completa, tá? Porque tua campanha é uma colher, mas acaba tá. Rohak solok nebe inagura he lorong ruanu resinen fulan mayu tinang ring ruasan rasing hitu iha sidade Figueira da Foz to ohin loron sedauk to iha Timor Leste. Tama kompanya Atlantic Eagle nebe responsabel ba prosesu ne bangkarota nune implika ba prosesu konstruksaun paradu maske Timor Leste gasta ono osang euro tokon sanul resin ba prosesu konstruksaun roferi hak solok ne. Ada Ritu Simenes, Bengwinda Simenes, GMN.